Míaƒe awɔmezitɔ menyi ba no. Míaƒe mɔmefia menyi ba no. Nyemeŋlɔ míaƒe amugãŋutoa me dzikpɔla be o. Nye ŋutɔ nɔvinye Gonu, James Gonu menyi ba no. Ye zimenɔla ne NDC habɔbɔ nɔvinye Agbavitɔ. Ye míaƒe amugãŋutoa me ame yi Council of State si ke nye bubutɔ Tanko menyi ba no. Medzi be manɔ míaƒe awɔmefia teƒe ado gbe na mi abe míebu míaƒe awɔmefia ŋu dɔ ya be yewoage ɖe edzi ado gbe nɛ. Megale aŋlɔdukɔ teƒe yiƒe fiawo katã teƒe be mado edza na mi. Miawoe zɔ. Míenya be mía via ye wova kɔe da ɖe amuganutoa me ŋua, ekpɔe de dzesi be ye fofo ele afia ye wòge ɖe dɔwɔƒe ma wònye ɖeko ge ɖi tetia.